Madaydaay ti Diyos, sa kablawan kayo, iti naimbag nga aldaw tayo amin. Kan naragsak nga baro nga taon tayo amin nga awan ti malabasan. Kat giyaman ti Diyos, ta datay manen nga agdingag iti sasauna. At datayo kakapsat iti Praise in Worship Fellowship, Ilocano broadcast kakapsat. Kat siyak ni Brother John na Peralta nga mangibingay kada kayo iti sasaw niya po Diyos itattangal daw. Kat agkararag tayo, manakabalin nga Diyos, agyaman kami iti kinaimbag mo, sika iti mga bendisyon, mga iwan iti dayto nga panangibingay mo iti sasaom. Kat Apo Isus, bendisyon am dagiti amin ngagdingeg, kastamat kanyak nga mangibingay, ay kanag iti sirib ko nga agapuken ka. Madaydayaw ka, kat isublimi kang kati gloria, dahi panagyaman. Tinapatag nga nagan niya po Isus, daw at may amin dang ito'y. Amen. Masarakan kakapsat iti sasauna, iti 2 Peter chapter 3, verse 8 to 15. Nga kunana, ngem gagayem ko diyo liplipatan timay sa abanag, iti imatang ti Apo. Awan pagidyatan ti may sangal daw ken sangaribo atawen. Agpadpada dagitoy ken kuana. Saan nga itantan ti Apo atong palen ti ingkarina. Kas ipagarup ti dadduma. Ngem ananusan na kayo ti Apo gapu ta di na kayat ang madadail ti siya sinuman. Nudikat kayat nang agbabawi ti amin at tao kadagiti basbasol da. Dumtang to ti aldaw ti Apo adi pakadaan kasi tiya ay ti mananakaw. Iti day tangal daw, agpukaw to dagiti lang langit, agpukaw to dagiti lang langit, akagiddan tinapigsa adaranudor. Ket matunaw ti apoy ti init, bulan ken dagiti bitwen. Ket awanton ti daga ken amin alinaon na. Yan tangay takastoy ti panakadadaal to dagitoy anyang arod akita ti tao ti pagbalinan nyo. Masapul nga idato niyo ti bagiyo ti Dios ket agbiag kaya na santuan. Kabayatan na urayin niyo ti idadateng ti aldaw ti Dios, aramidin niyo ti amin nakabailan niyo. Mang papardas iti yaay na. Ti aldaw ti pannakauram ken pannakadadael dagiti lang langit. Ken pannakatunaw to dagiti planeta. Ngem namnamaen tayo iti inkari ti Dios. Ti baro alangit ken ti baro adaga pag naidanto ti kinalinteg. Iti kasta gagayem ko bayat ti panagurura yu iti daytang aldaw. Makikapya kayo iti Dios ket ikagumaan yu ti agbalin anadalos ken awan pakapilawan iti imatang na. Naanos ti Dios ket ibilang yu ti kinaanos na kasgundaway nga ited na tapno may salakan kayo. Kastamet ti insurat kata kayo ni Pablo nga igunggutin tayo akabsat babaen ti panangaramat na iti kinasirib nga iti ti Diyos kenkwana. Maday tayo ti Diyos kat dagito iti sasauna nga kas kuna ni kasti nabasa tayo nga sasauna po Diyos nga iti sangaribo matawan kadatayon may salaang aldaw kanya po Diyos. Anyan nga kinasirip ti Diyos dayta niya kapsat hantayo mabalin nga mabalin tayo nga lurukan ti panunot tayo ti panakabalin ti Diyos. Pampanunutan tayo dayjay nga sangaribo nga tawen ket sangaribo nga tawen tayon may sapel lang daw kanya po Diyos. Isu nga no panunutan tayo iti no kasano ti panakaaramid iti dayto nga lubong mamangha tayo agtaka tayo kathan nga kaya nga panunutan dagiti panpanunot tayo iti kinasirib ti Dios ken dito'y nabasa tayo kunana nga iti amin nga banbanag dito'y rabaw ti dagaket at to'y nga mapuuran to isu nga amin nga banbanag nga napapatag iti daytoy nga rabaw ti daga at to'y nga matunaw to babaen iti sobra nga kinapudot. Isu nga no day iti arjak pe Pilipinas nga day iti pastor nga mga kasaba nga kunana nga nga ninumay na po Diyosan.
Iso nga agbabaway tayo dagiti basbasol tayo no awatin tayo iso nga kasdas ken mangisalakan tayo. Adda dagiti kasjay nga kasaba idi ubing kami kaningana tatta mangmangeg tayo dagiti nga kaskasaba nga nganinong may ni Apo Dios. Ngem dagiti dadduma no makangagdati kasjay nga kasaba kunada nga na baybay kun nga nadingdingan dagita nga sasaw ti Apo nga kunada nga umayen na Apo Dios aw ingana tatta aw paymat kunada kakabsat iso nga numaminsan ni kakabsat idil-delay amuyo idil-delay ni Apo Dios ti yaay na tangamin kayat na nga agbalbaliw tayo pay kahit na nga dagiti hanpay nga nalinteg nga raramid tayo ket at tuy nga mailinteg tayo kuma ket kakabsat iti may sapay nga purpose na no apay nga hanpay nga mumay na po Dios ket kayat na paymet nga ma-enjoy kahit na pay nga ma-enjoy dagiti bendisyon nga impapay na kada tayo no binindisyon na tayo nga na finansyalan na materyalan masapul ko mga usaren tayo dagito nga bendisyon nga mangisubli tayo dagiti amin nga bendisyon ni Apo Dios kada tayo babaen ti panangaramat tayo dagiti ititid nga bendisyon aramatin tayo nga para iti ministry na aramatin tayo nga pakailawaan iti banghelyo na kasta ko mga kabsat no dagiti luglugan tayo dagiti talento nga inted na kada tayo masapul nga ibingay tayo kadagiti sabsabali usaren tayo dagitoy nga bendisyon nga inpay ti Dios babaen iti no kasano tayo nga makatulong tapno rumangay iti gawain ti Dios kakabsat ket kunana pay ditoy nga iti kasta gagayem ko bayat ti panagururay yo iti dayta nga aldaw makikapya kayo iti Dios ket ikagumaan yo ti agbalin a nadalos ket awan pakapilawan na iti imatang na nagmay daytoy nya di bayat kunana ditoy nga bayat kumay iti panagururay tayo iti dayta nga aldaw ngaya iti Dios ikagumaan tayo ko mga agbalin a nadalos ken awan pakapilawan na anya daytoy ket nga sawon nga awan agbalin a nadalos ken awan pakapilawan na kuna kapsat nga masapul nga agbiag tayo nga nalinis agbiag tayo nga nasantuan iti sangwanan ti Dios ken bayat kakabsat iti kunana ditoy nga naanos ti Dios ket ibilang yo ti kinaanos na akas gundaway nga ited na tapno maisalakan kayo nya nagpintas kunana nga ti Dios ket naanos unay isu ti Dios nga kaanusan ta no kumati panangururay na kada tayo kakabsat di pa nagserbi tayo kinkuana nga ururayan ti Dios nga di agserbi tayo kinkuana nga matalek agserbi tayo kinkuana nga adday tinalinteg nga panagbiag tayo kinkuana pay ditoy nga bayat ti panagururay tayo ti ay na usaran tayo kumadagitoy nga gundaway tapno dagiti hanpay nga nasyat nga aramid tayo iti panagbiag tayo at tuwing nga dapat iti gundaway tayo tapno mapabilig tayo kan mapalinteg tayo pay kuma kan iti inaldaw-aldaw ti panagbiag tayo iso nga iti kararag ko kakabsat nga kaniya po Diyos nga kada tayo amin nga agbibuya kay nagdingdingag iti daytoy nga sasauna iti daytoy kumanga tawen kakabsat kaniti amin nga aldaw ti panagbiag tayo at dako mati jay salimot-matan tayo kumati sasauna at kuy nga dagiti pay napatbati nga aldaw ti biag tayo ket agbalin ko mga makayayo iti sangwanan na ken aramiden tayo iti biag tayo nga kalasugan ti bendisyon kadagiti hanpay nga nakamamukin ko ana ta ti Dios kakabsat ket naimbag nga Dios nulaing matalag tayo nga agserserbikin ko ana ta kunana ditoy pay binasa tayo nga ket matunaw tuti apoy ti init bulan ken dagiti bitwen ken awan ti daga ken amin nalinaon na yan tangaya kastoy ti pannakadadael to dagitoy anyang or dakita ti tao ti pagbalinan nyo
Kunana dito nga masapul nga dato nyo ti bagayo ti Dios nga biag kaya na santuan. Madaydayaw ti Dios nga no alaan tayo ti buod na iti dayto nga sasaw ti Dios nga panunutan tayo nga iti amin nga naipundar tayo dito rabaw ti daga dagiti kinabaknang, dagiti napipintas nga luglugan tayo, dagiti napipintas nga babalay tayo kakabsat, dagiti nonyaman pa'y dagita nga treasures nga naurnong tayo baban dito rabaw ti daga. Kunana dito nga mapuuran to amin gapo iti sobra nga pudot. Ken kunana pa'y dito nga iti daga ken iti langit, iti bulan ti init, ket mapukaw dan to amin baban iti pudot. Isu nga amin kakabsat nga dito rabaw ti daga ket temporaryo laeng. Iti kangurunaan nga isagana tayo. DJ biag tayo nga makayayo ti Dios. DJ kusto nga relasyon tayo ti Dios. DJ nalinteg nga relasyon tayo ti Dios. Ta isu nga min daytoy ti nalinteg nga relasyon tayo ti Dios. Isu iti mangted kada tayo iti biag ngagnanayon. Isu iti mangted ti eternity ti tunggal may sa kada tayo. Kunana iti Acts 16:31 nga mamati ka kaniya po Isos ket may salakan kanto sika kaniti familyam kakabsat. Ken kunana pa ditoy Revelation chapter kunana ditoy kakabsat iti Revelation 21 chapter 1 verse 1 to chapter 21 verse 1 to verse 1 to 4 kunana nga kalpasan na nakitak ti baro a langit ken ti baro a daga. Awanen ti muna a langit ken ti muna a daga. Awan metten ti tao ket nakitak ti nasantuan a syudad ti baro a Jerusalem a bumababa manipod langit nga gapoy ti Dios. Akas iti babae a nakawusan nga kasar ken mangpadpadaan iti lalaki a mga kalaysa ken kuana. Nakangegak iti napigsa a timek naggapo iti trono kunana agnaedan ti Dios iti sidong dagiti tattao makipagtaeng to kadakwada ket isudan to ti ili na kadwadan to ti Dios ket isudan to ti Dios da punasin nanto dagiti luada awan ton ti patay ladingit sangsangit wen nuot-ut agsipud ta dalim mabasen dagiti muno na abanbanag. So madaydayo ti Dios pudno dayto nga pumanaw tayo kakapsat iti dayto nga lubong umayton niya po Isus numapantayon na iti saklang niya po Diyos addanton iti baro nga langit ken iti baro nga daga nga pagnaidan tayo nga iti kinapintas na niya po Diyos amin iti nangaramid ken kunana ditoy nga punasin nanto ti Diyos ket dagiti amin nga luluwa tayo. Awanton ti patay ladingit sangsangit winuot-ut talimmabasen dagiti muno na abanag. Isu nga kakabsat no nyaman iti mapadpadasan tayo iti daytoy nga biag iti daytoy rabaw ti daga adu nga pada kapadasan iti biag ngem no agtultuloy tayo nga agserbiken kuana agtultuloy tayo nga matalek nalinte dati nalinteg nga biag tayo ti panagserbi tayo ken kuana addanto iti langit nga ururay kada tayo kakabsat. Punasin nanto na po Diyos iti luluwa tayo awan ton ti sangsangit winuliday ta niya po Diyosan iti kadkadwa tayo ton ngagnanayon madaydayo ti Dios. Ket dagitoy ko mga sasao niya po Dios agbalin ko mga inspirasyon tapno adtoy nga iti panagbiag tayo nga na espirituan adtoy ko mga agtultuloy tayo nga agserbi inggan at panungpalan. Kunana pa iti Matthew 24:14 kunana nga no may kasabanton iti sasauna iti entero nga lubong at tuyen nga umayton ti panungpalan. Ken no sinno pay kakabsat kadat no sinno kakabsat iti makaibturing ganat panungpalan isunto ti may salakan kakabsat. Ket dagito iti sasauna ket kakabsat ikang kayo iti opportunity yung awaten niya po Isus iti panagbiagyo babaan iti basit nga panagkararag
kat makipagkararag kayo kanyak. Manakabalin nga Diyos sa pakaon na iti baspasol ko. Pastrakan ka iti biyag ko kan awatan ka nga Diyos kan mangisalakan iti biyag ko. Isurat mo itinagan ko iti libro ti biyag kan manipud tatta agari ka ti biyag ko. Isublikin ka iti gloria dahil iti panagyaman. Dagiti dawatak in Jesus name, amen. So nin kararag mo dahil kakabsat nga kararag mamatiak nga born again kan anak na kanya po Jesus. Kan agsabol ka kakabsat iti Full Gospel Church nga mabalin tayo, mabalin yung pakigimungan nga awan sabsabali, awan sabali nga tagtagay na no dilang niya po tayo nga Isu Kristo. Kat dagito iti sasauna kan naimbangal daw tayo amin ti Diyos ti mang bendisyon ti tunggal may sa kada tayo. Madaydayo ti Diyos kan kat ti Diyos kaniya po Jesus kinkuana ti gloria dayo ti panagyaman.